Illegal Bangladeshi rongno Tripura ni rutugi kari hona ni bagi bong ni document verification khaimani yagulo amono tui saronji chongrok tabuk kabangma thai Tripura sarong ni jagao thangai Tripura sarong no thanjakai je Bangladeshi illegal immigrant ni against kok sanani tai kabangma je nukjagi tongham mokol buskango borong no district ni DM tai SP no report dine ni bagai amte haike tabu kabangma Tripura sarong ni thai thangai rally khlailai tonglio Tripura sarong no kok awari tongu hagen miyaw nukja khaeng belonia site phajingo rally khaimani tai 27 mewo chakma gato khajangnai tai 29 mewo ompio kotor makhai rally khlaijangnai Bangladeshi illegal immigrant nungni tuiye haike amo dakti plap khlaijangnai nang to Tripura wa amani bagini Tripura gnang ruwe awai ruwe je Tripura sarok amono tui kok ti sese point Tripura wa khlaijak glak amo haihinui baksa buksu khoroksa khorongnai salai tonglayo haike je saron ji chong samani agibo amte hai baratok khlaijangmani yagolo Tripura khlaijigen samani akorong nai ka amtinyo ngana hai tas Bangladeshi tai Rohingya so amsike illegal babe Tripura wa hapai tongo amo sanani kokre ha amsike brung manjage tongo chung kok tumani bisingti bunukjago haike amti tabo khoroksa khorongni je saron ji chong amte hai samung khlai tongmani illegal immigrant no tiklai honani bagai je Tripura wa samung khlai tongmani Tripura sarongni thani kabangma awaimung piri tongmani rally ni bisingti fanong tung baksa buksu to bura thera rokto amte hai mobile news rokna ya charai khone rokto haike jotoni thani chogeri nani ga amo rally te kami amsai gurungnani haike amono ti khorsa khorungnai hamya salai tonglai ke bono kabangma social media ni bisingti fanong tung kabangma video ni comment ni bisingti fanong tung haike amsu brung Bangladeshi rok habai orom manjage tongmani amorong no khai aborok rok kok sanaringya politics no se torjage tongo haike ante hai politics no torjage nun hunninyo kabangma rally khaima jagao miya bunu khona noro saron ji chong borok party ni flag ti yawe India ni flag ti rally khayo haipana sa amte hai khorsa khorungnai borok rok ekdom amte kaham samung khlai tongnai Tripura sarong ni bagai kaham khlainani chesta khlai tongnai amte rokna haimya slainani mano je amte samung kaham khlai tongnai nyo tebo appreciate khlaiei tebo je chino ajagani Bangladeshi illegal immigrant Rohingya so tongo haike amoro o jagao tongi tongbai mani chini o jagao kabangma ricksha chalugui fanong tung kabangma chini Tripura saroni kami horik mal kabangma mani rok phalai borok chawi tongbayo haike amti rong no rutukmani yaglo borok no kaisa hori rinani nango haike chini Tripura sarok bo bihas khai amti hai borok rong no karon o jagao Bangladeshi rong no rutuge horani omoto kabangma kok tongo thancha tong hoito horoni manai haipano sikang chini Tripura sarok se thancha tongraya chini Tripura sarok se omok somok Tripura sa kok banglai tonglai grao Tripura sa hincha anglai haike omorok joto sikagei ang anti party ang anti dofa ang anti hoda nyawe joto Tripura sa thancha ke je illegal immigrant Bangladeshi chini je harok najagi tonghai mani chini ADC rok ni thai rok ni ang Bangladeshi illegal immigrant rok border par ngi illegal babe haike amorok no rutugo horei haya chak chini Tripura sarong ni je thai jaga sekjagi tongmani amorok santing lak Tripura sarong ni thai banchik lak Tripura sarong ni hukum banchik lak haya nga Tripura sarok thancha tongya hangkai beting no amokon ban chami ambagi no thancha tongna nango ayang Delhi rogo Gujarat rogo Bangladeshi rong no rutugoi horimamani karon nga tomoni nga bongni ajaga wo bongni state bongni dofaro thancha tong chino ojaga wo chini Tripura sarok se thancha kre omok somok nglai tonglayo party ni tifanong tung angate hoda ngante hoda panang haike Tripura sarok bo thancha tong ni nango haike thancha tongya nga kai anti piring poreng tong kai mosom sani bisingbo piring poreng thang ka amte hainyo tebo ungnai haike amono saron ji chong hairok tabu samung khlai tongmani je Tripura sarok ni jaga thairok sekjak tongmani ADC amchai rogo illegal immigrant rok ye amorong no kari hona ninga ke tau Tripura sarong no teba awareness tiklaye thancha khlaye je state hayaga hapang Tripura hapang no kok ma rirnai haya nga ke tini khna hai irai khayane Bangladeshi rong no horane illegal rong no horane hni sai mamang amrike no koglai roi din sal bisi laire ri hona haike o jaga o amoni bagino Tripura sarok thancha khlaye kokti sane ninangnai je hapang Tripura hapang o samung no dakti plakai je central log dagiri mani omono khlai renani bagai khlai gelak borok hai irai among ya hai se irasi amutro khaing haja ni sawi kuno labungya age amane je samung khlai tongna chini leader rok saron ji chongse khlai tong ka nang bono logiri simi tongna tamongba orona go tong simi politics mo haisi irasi ni sawi tong ngeble age nang o jaga bo kebengo age Bangladeshi rong no hoya probo kebengo Bangladeshi no
illegal long na honani ni jabu kok sai tongma jaga bu kebeng hong ga tai bomono le naisi hinu amte hai kebeng tongne ro no angka was wana jago haisi bekhani kok wan chungma si tiklai di bokhorok ni ya party ni ya ake je chini Tripura tabu illegal immigrant habi tongmani border ari tongphano bakso bukso jaga border kaham ke tar kata sangja gi ayang tike parangai phebio hazar kwangma lakh hake amrono tese tiklai honani bage joto no sai tonglai hake central lok se dagi rekhanga ka amte hai khlai di ne tamni len nang chobungi tongba khlai di ukuluk besai phana kok sadi hage tabu omo hai samung khlai tongmani bage saronji chongrongni je bukungni kok mani bongni interview bong press meet dok khaimani kabangma news rogo coverage khlaijak tongbayo hage amono je central lok dagi mani tabu kabangma baroni je illegal immigrant tongnai rongno borona tesa verification khaimani yagolo bongni document tesa firoge hornai ni samani tabungno kaisa sujug je Tripura ni bo kabangma illegal immigrant rongno tesa Bangladesh firoge hormanani tamani bage male chino o jagao kuno Myanmar rongni refugee kare chino o jagao direct Bangladeshi ni hayake Rohingya so hage dagi nai borok dagi rika eng central lok hage norok tabuk samung khlainani hingake sobo je state hayake district wise no borok dagi rika hage omono tabuk chabro khlairne hingake sobo je lukurok tongnai rok chini Tiprasa rok chini yang hakai hage Tiprasa rok je puro chabroano hage je habang tongnai rok bo omono khnawi samungma khlainai hage chini Tiprasa rok ageo kwbangmano mistake khlaikika je borokno logirwi je illegal immigrant chini Tripura hapaina rokno je Bangladeshi rokno logirwi politics ni bisingtwi porno bosonchai haisai hinui je agini kogrok khanamani nanada burasoni khugo haike a jorao borokno narge belaike chini mistake ngi thangka chini Tiprasa rok o jagao majority tongmani minority ngi thangka bongni borok rok o jagao phai document khlai borok tabu o jagao citizen ngmani yagolo borok gwnangai oro sarkar bo borokno tija haike kwbangma tabungno jotono saimano kok tumani bisingtwi chini local kok tuma tai kok borokni kok tumani bisingtwi kwbangma Tripura o je Bangladeshi illegal immigrant tai Rohingya jogbo manjago border tuino borok parangai baksa buksukai manjago baksa buksukai manjagya kwbangma songkano parangai Tripura o habaibayo tai borok ADC area o tai kwbangma chini Tiprasa rok general tongui tongnai a thairok segei ara tongui tongja hage tabo o jagani borokno bongni document hage illegal phaimani je khaijangmani yagulo borokno o jagani tiklai honani hingake to kubuni borok phai o jagao bongno tiklai di hini kok sapai gila rally khaigila chini Tiprasa rokno kok ti sawi bongni against bongno hodi bongno rutugi horde o illegal immigrant rokno hini kok ti sane bele age baksa boksu Tiprasa rokno amoni ti against tung hunga kai amno thuit politics e haisi hini kokno tebo muthobruwe Tiprasa ni je bukhano tola khiklaine nai tung je bukha bachane rokno bongno tola khiklaige amteke sania khlai tung o agini Tiprasa rok illegal immigrant rokno narge or purnobason chai hini toni pemeni borno ka hamya sai tung gen amro hainong khable kebengi song ga je tabo samung khlai tongmani Tiprasa lukuro je illegal immigrant rokno honani baga ante haike samung khlai tongmani non kebengi tongkhake hake amona amdike ta kebeng laidi omono tebo support khale di Tiprasa rokni bisingo tebo kok phuare di tebo protest khale di hake amsuno tinin video noro o video na saja like khlai di te comment khlai sadi nongni bukhani kokbo tai o video no share khlai di hake kaham tongba di thanja tongba di jotono khulumbai kya hambai।